Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Angni bimingkon Gobin Marak ong·a, na·simang nisoenga A·chik Local TV channel. Da·alni video de anga na·simangna, iano anga ru·uta salna kingking na·simangna video mesokatna gita, video-ko watatna gita man·jaha. Dake angni mikkangko mesokatna gita man·jaha. Indiba da·alde anga dingtangmancha somoiko ra·emingna na·songna mikkang mesokatenga aro video-ko ra·bataenga. Dakemingna anga da·o songo ong·ja. Songoni chel·a biapona re·baaha. Dakemingna anga Bangalore-o da·o kam ka·na gita re·baa. Anga nokchi donge kam ka·oba tangka paisarangko man·na gita amja, una anga uno jonggipa, angni jonggipa donga, unona re·baaha. Dakemingna anga company-o da·o kam ka·na gita re·baa. Dakemingna angni re·baani jasongkuja, ru·utkuja. Dakemingna iano tunan man·jae iao indakpile mai agana. Inode katmar katmar ine agana. An·chingchide, A·chik ku·sikchide. Dipa bang·a, dipa bang·a, indike nibo ia. Angni babarangchi ua dipako dokpete galani indike mitchimchi dakpilenga. Dipa dan tuna man·ja chika, an·chi okka okkaeming chikakosan kaia. Tuna man·ja, dakemingna anga maini gimin re·baa, anga ja·mano angni video ge·gipino talatgen. Aro nokchi songchi dongo anga tangka paisarangko man·na gita amja. Dakemingna anga ino da·ono chingni ka·enggipa company-o salary bang·ade ong·ja, indiba aganatjawa. Mainamo chu·gimikode. Indiba nokchi dongora ia dakgipa indita tangkarangkoba man·na amjawa ine anga re·baa. Aro anga nokchi an·tangni changa gita sakgipinrangna birth certificate-rangko tariemingna tangka paisa gongsa gonggni sakgipinni on·arangko man·na gita dakachim. Indiba saobade certificate-ko man·jokode, documents-ko man·jokode tangka on·na gisik nangja, uarangni gimin anga dakede cholejawa ine mingna re·basrangaijok. Dakemingna anga da·o iano re·bao na·songna ia angni donggipa area-rangni vlog-rangko na·songna man·an dipate mesokatna gita jotton ka·gen. Area-rangni mairokom ong·a area-rango aro an·sengama an·sengja na·song nikemingna nikna gita man·gen. Anga na·simangna man·a dipate na·songna mesokatgen ne. Na·simang damnikpagenchimode angni channel-ko subscribe ka·eming dakchakna gita jotton ka·bo. Jeakode na·simangni dakchakanichi, na·simangni ka·saanichi angaba changsao dal·pana gita amgen. Angni channel kulianide ru·utjok, indiba anga video tarigija aro channel-ko galchip galchipe donga. Maini a·sel galchipe dongana? Family ong·gimindemo aro nokdang dakgiminde uararako dakna gita amja aro anggita cholepagijagipade pringna attamna hajira ka·e cha·na nanggipade salo neng·ena salgimik kam ka·ode aro salo neng·ena salgimik roamaode uandakarangko dakna gitaba chol man·ja aro neng·jokode na·a attamo bikan tusina sikaia. Anga indike ong·a, nokchi re·bao, nokchi dongmitingoba, nokchi dongoba ripengskarang baksa attamo angona rona re·bagen. Manderangni romitingonade tusina sikaihajok, 7 baji, 8 baji dakaon. Tusina sikaijok, ropanan man·ja. Indikerang daka neng·tingtinga salo roama aro salo kam ka·a. Aiao, man·jawa ine mingade. Basakobade, basako re·anggenok uarang mandera rona re·bakparanin manpila. Dake angade basakobade, aiao, ia noksul, jean angni manikba mangrango rona re·baode angade, chakatang·jajikgipa ine aganoba, ropaibide na·ra anoba, aiao, man·ja, bano ro, sakprakprakni re·ba rikite anga ropana man·gen ia ine mingna tusiataria. Neng·a, man·ja, man·chakja ine ming. Jeba ong·bomo, iarangkode anga golpo gitasan agane rotaia. Na·simang namnikpagenchimode angni agangimin gita na·simang namnikpagenchimode angnaba ka·sagenchimode dakchakangpabomo, jeakode na·simangni dakchakanichi angaba na·simang baksa bakrimpana gita man·gen. Aro dal·angosa anga na·simangna maiba dakgipa dake mesokanirangko aro dakanirangko aro mabarangko mesokna gita man·genmo. Uni gimin na·simangni dakchakaniko mol·mola, na·simang namnikpagenchimode angni video-ko share ka·atpabo aro subscribe ka·e dakchakatpabomo. Fresh fresh video-ko anga ja·mano ra·bagen aro nibo anga na·simangna ja·mano anga bana manide man·a dipate na·songna nomil silsilako ki·sang rongdal rongdal dakako mesokatgene, maiba dal·a dal·a dakako mesokatgen. Indiba angade nijawa, na·simang audience-rang, na·simang na·song nigiparangsa niaibo, angade nijawamo, angade na·simangnasa video-ko ra·bagen, na·song nikanisa. Indiba angade nikman·giminsa, nikbiongjok angade, uno re·arangko, maidake re·arangko, maidake re·angarangko, gipake re·angarangko nigenma. Mai dake ni, chola ba·ra nam badiaba dake ganarangko nigenma na·simang niangaibojok. Anga na·simangna man·a dipate panterangnasa iba, me·aparangnade ong·ja, me·aparangna ong·ode jikde hala ong·gen da nichima me·aparangde. Nioba da skatang daka. Degimingna na·songna video-kode ra·bagen. Panterang nichimbo, indiba chingade me·aparangde cholijajok aro indakgiparangnade bang·en chanchija. Jerangna angade na·songna video ra·baoba, na·songnasa ra·baenga, na·songsa nibo, angade nijawa, angade nikman·giminsa aratpilengjok. Bal·e gatasani, kema ka·chimbo indiba dingtangmancha anga ia somoio Bangalore-o hoodie, anga da·ode angni company-ni bimingde ian NetApp, NetApp niming an·chingde. Hai, indakgipa app-ko download ka·bo ine agana. NetApp niming bisongde, NetApp nibo ong·aimo, NetApp company-o, ino NetApp company-o, iade maia software company ong·gen, software system ong·gen. Degiming chingade ino bisongde uno employee-rangde gimikan computer kal·emingna, laptop kal·emingna, an·tangtangko name name tariemingna re·baeming pante, normal pante dake rogipararasa, standard manderarasa, English-rarasa agantokaia, nimna chingade jekon aganode uamangna jogale ka·e on·gipa gitasa dakaenga. Iba dongpajani gimin tangka paisa man·pana nanga niming kamko ka·na iba. Jeba ong·bo, chingna ino PDF-rang donga. Monthly salary man·baiba na·a PDF man·gen aro bonus-rang donga. Chinga iako name tom·tome be·en bimang an·senge kam ka·na man·ode man·na gita man·gen. Dakeming iarangkosan anga aganatna gita kusi ong·aia. Ja·mano maiba dakgiparangko na·song sing·atna gita sika ong·ode sing·atna gitaba man·gen. Dakemingna iano indiba angade changpaja sappaja maiba dakgipa mobile-ni, maiba internet-ni issue-ni gimin angko sing·atnabe, indiba maiba dakgipa nangni biaprango mai dake daka, maiko ka·a, mai dake ong·enga, iarangko sing·ate rona sikode comment-o sing·ate rona gita man·gen. Iarangkosan angade aganatenga. Dakemna pilakkon mitela, nisoenggipa sakantikon, dake dingtangmancha na·simangni ka·tong gimikchi angna ka·sae support ka·aniko nangnikenga. Dakemna na·simang namnikpaode angni video-ko subscribe ka·bo aro, sorry, video-ko subscribe ka·panabe, video-kode subscribe ka·na man·jamo. Channel-ko subscribe ka·e dakchakatpabo. Aro namnikode angni video-ko share ka·atpabomo. Iarangkosan aganatna gita kusi ong·a, pilakkon nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Donaigenok.